האלט מען די דף דף י א עמוד א', מנא הא מילתא דאמר רבנן. דריי שורות, צוויי שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכת מאנס רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד די תורה ולומדיה. so, אונז האבן גערעדט די פריערדיגע סוגיא, מ'האט דן געווען די מקור אין די תורה פון העמד דבר על חזקתו, ס'איז דא א חזקה, מ'שטעלט עס אוועק אויף די חזקה, גייט מען יעצט רעדן די מקור, וויאזוי ווייסט מען אז מ'גייט נאך רוב? again, יסודות פון שס, חזקה און רוב. פרעגט די גמרא מנא הא מילתא דאמר רבנן זיל בתר רובא, ווי ווייסט מען אין די תורה אז מען גייט נאך רוב? וויאזוי ווייסט מען א זאך ס'איז דא א ספק גייט מען מכריע זיין אויף די רוב even though איין צד פון די ספק איז די רוב, so ווער זאגט פארוואס זאל מען נישט גיין נאך די מיעוט? זאגט די גמרא מנלן, are you kidding me? ס'איז א דבר ידוע, ס'איז א אפענע פסוק, דכתיב שטייט אין פסוק לגבי בית דין, so די בית דין האט מחלוקת מען ווייסט נישט נאך וועם צו גיין, שטייט אין פסוק אחרי רבים להטות, גיי נאך וואס רוב דיינים זאגן, פארדעם איז אלעמאל דא א odd number אין בית דין, ס'זאל נישט קענען זיין קיין split number. אויב אזוי זעסטו אז ווען ס'איז דא א ספק, גיי נאך רוב, וואס איז דיין שאלה? זאגט די גמרא, רובא דאיתא קמן, ווען די רוב איז אין front פון אונז, כגון, תשע חנויות וסנהדרין, טאמער ס'דא ניין געשעפטן, אדער די סנהדרין, לא קא מיבעיא לן, אין other words, אונז האבן נישט געהאט קיין ספק, אונז האבן נישט געפרעגט אויף א רוב וואס איז ממש אין front פון אונז, די תשע חנויות מיינט, ס'דא ניין געשעפטן וואס פארקויפן כשר'ע פלייש, און איין געשעפט וואס פארקויפט טרייפענע פלייש, מ'טרעפט א שטיקעלע chicken אן קיין double seal אין front פון די געשעפטן אויף די פליישיגע בולעווארד, און אונז ווייסט מען נישט פון ווי די פלייש קומט, גיי איך זיכער גיין נאך די רוב, ווייל דו האסט רוב לפנינו, האסט ניין כשר'ע געשעפטן אין front פון אונז, און מסתבר מען גייט גיין נאך די רוב. די זעלבע זאך ביי די סנהדרין, ס'דא א מחלוקת, מ'ווייסט נישט ווי אזוי צו פסק'נען, רוב דיינים זענען דא, אלע דיינים זענען דא, גייט מען גיין נאך די רוב, אחרי רבים להטות דעמאלס איז נישט קיין שאלה. כי קא מיבעיא לן ווען דען איז די שאלה רובא דליתא קמן, ביי א רוב וואס איז נישט בולט, ס'איז נישט obvious אין front פון אונז, כגון קטן וקטנה. דער וואס געדענקט פון מסכת יבמות, די יסוד פון מסכת יבמות איז, בעצם חתונה מיט א שוועגערין איז פון די איסור ערווה, מען טאר עס נישט טון. אלא מאי, ווען ס'איז א מצוה להקים שם לאחיו, דאמאלס האט די תורה suspended די איסור און געזאגט okay, יעצט איז עס א מצוה. but טאמער איז עס נישט די goal, די objective פון מקיים זיין להקים שם לאחיו איז נישט נוגע, איז דא ווייטער די איסור אין place. לאמיר זאגן אויב די זון, די זכר איז א, די ברודער איז א א סריס, אדער די פרוי איז א איילונית וואס קען נישט האבן קיין קינדער, so ס'גייט זיכער נישט זיין להקים שם לאחיו, איז א רעגולער שאלה פון פון א איסור זנות, פון א איסור ערווה. so אויב אזוי, די שאלה דארטן איז וועגן א קטנה וואס איז געפאלן ליבום פאר א יבם קטן, נו זאגט ער שוין ביידע צוזאמען, סיי די יבם איז א קטן סיי די פרוי איז א קטנה, אבער מען מעג אים מייבם זיין, מען האט נישט מורא, קען זיין מען גייט אויסגעפינען שפעטער ער איז א סריס אדער זי איז א איילונית וואס קען נישט געבוירן קיין קינדער, ניין איך גיי נאך רוב בני אדם, לכאורה קען מען געבוירן, even though אונז זעהן מיר עס נישט יעצט אז זיי קענען געבוירן, נאר ס'איז בדרך הטבע רוב מענטשן קענען געבוירן. אויב אזוי, אויף דעם אזא סארט שאלה וואס איז נישט יעצט אין front פון אונז, מנלן, פרעג דיך וואס איז די מקור אין די תורה אז אפילו ביי אזא סארט רוב וואס מען זעהט עס נישט יעצט גיי איך נאך אלץ גיין נאך די רוב? נאר די שאלה איז זייער נוגע, יעדע מאל מען שעכט א בהמה איז בעצם דא דער ספק, מען גייט זעהן ווייטער אין אלו טריפות, ס'איז דא 18 פראבלעמען פון טריפות וואס קען זיין ביי א בהמה, דארף מען בודק זיין יעדע סימן separately, אדער איך קען שעכטן און עסן רואיגערהייט, רוב בהמות זענען נישט קיין טריפות. נאך א reason פארוואס ס'איז וויכטיג, חוץ פון די גאנצע זאך, צו טרעפן א מקור אז מ'קען זיך פארלאזן אויף רוב, ווייל אפילו מען וואלט געהאלטן אז מ'פארלאזט זיך נישט אויף רוב, יא, נאר מ'דארף אמת'דיג בודק זיין, ווייל אויב מ'קען נישט גיין נאך רוב, וואלט מען נישט געקענט עסן קיין שום מילכיגע מאכלים, ווייל חלב, כשר'ע מילך, קומט נאר פון א כשר'ע בהמה וואס איז נישט קיין טרייפה. איינמאל ס'איז א טרייפה, קענסטו, איז שוין נישט קיין כשר'ע מילך. יעצט נעמסטו מילך פון די לעבעדיגע בהמה, before x-ray vision, קענסטו נישט וויסן. ס'איז א רוב, האסטו א פראבלעם, וויאזוי ווייסטו אז מ'קען עס עסן? סאו אלא מאי, רוב בהמות זענען כשר. ס'איז א רוב דליתא קמן. בערך 30 יאר צוריק, איז געווען א גרויסע שערוריה פון פרעגן די זיידעס דא אין די שטוב, און ס'איז געווען א בהמות וואס האבן געליטן פון אסאך געז, און אויך ס'האט געגעבן shots אריין אין די קיבה, אריין אין די קישקע אריין, און ס'האט געמאכט סיי release די געז, plus ס'האט געמאכט סאך מער מילך. ס'איז שאלה געווען, מען האט זיך געכאפט אז לכאורה א לאך אין די קיבה doesn't heal, once א טרייפע always א טרייפע, איינמאל מ'מאכט א לאך דארט אין די לונגען, it's finished. די פראבלעם איז געווען די קיען האבן זיך יעצט אויסגעמישט מיט אלע אנדערע קיען. אויב אזוי האסטו שוין נישט די רוב אז רוב בהמות זענען נישט קיין טרייפות און כשר'ע מילך, זיי הייסן RBST. וואס? דו געדענקסט? אין Camp Shalva איז געווען א color war, מען האט אריינגעלייגט אין די מילך מיט אנדערע סארט shots, מען האט אריינגעשפריצט אין די מילך באטלעך food coloring, מען האט געזאגט ס'איז גוט צו עסן די מילך, און נאכדעם האט מען געזאגט ניין אז דער וואס האט געהאט איז poison, דארט האט מען געשטאנען מיט בויך ווייטאג און געזאגט יא מען ליידט דערפון, געשטאנען lines ביי די nurses station פון די מורא'דיגע קראנקייט וואס איז ארויסגעקומען. וואס? דאס איז געווען א color war breakout. דאס איז געווען א קול גדול צו דינען מיט אים. ער רעדט צוריק וועגן די RBST. so היינטיגע צייטן ווען ס'דא די חלב ישראל farms, איז רשימה ניק, מען ווייסט פונקטליך וועלכע חי, וועלכע קיען האבן נישט באקומען די shot, און ממילא האט מען נישט קיין פראבלעם. so יעצט ווייסט מען אסאך פון ר' משה פיינשטיין האט האט מכשיר געווען בשעת הדחק צו עסן חלב סתם. חלב סתם איז like א nickname, אז מ'האט געשמועסט אנשטאטס death insurance רופט מען עס life insurance, די זעלבע זאך חלב סתם איז אנשטאטס חלב עכו"ם איז עס געווארן חלב סתם. אבער ר' משה האט געזאגט בשעת הדחק ווען מ'איז אויף א פארווארפן, מ'קוקט אויף די תשובות לכאורה לפי דעת בעל הבית, ווען מ'איז אויף א פארווארפענע פלאץ מ'האט נישט וואס צו עסן קען מען זיך פארלאזן. איינער פון זיינע גרויסע תלמידים געהייסן ר' אברהם בלומענקראנץ, יא פון די famous בלומענקראנץ פסח book. ווי ס'קומט אפ זיין ספרים. יא, ער געט דאס נאך אלץ נישט נאר שפתותיו דובבות בקבר נאר ידיו מדפיסין בקבר. אבער על כל פנים האט ער געזאגט אז אז חוץ פון די פראבלעם פון חלב סתם וואס ער אלס חשוב'ער תלמיד האט געהאלטן אז ר' משה האט נישט אזוי מתיר געווען, but היות זיי געבן די shots האבן א עכטע שאלה פון טרייפות, your problem איז much bigger סתם פון חלב סתם, לויט וויאזוי מ'שמועסט יעצט האסטו א פראבלעם פון טרייפות ממש איז עס סאך סאך הארבער. סאו אמר רבי אלעזר סימן זמן שבח מכניש. די 10 ווערטער זענען גייט האבן 10 מהלכים פון ווי מ'גייט וועלן ברענגען א ראיה אז מ'קען גיין נאך די רוב. each פון די אותיות refers איז like א סימן פאר איינע פון די נעמען וואס מ'גייט ברענגען. די חתם סופר זאגט א הערה אז די חלק וואס זענען אונטער זמן זענען אמוראים וואס גייען ברענגען ראיות פון קרבנות אין די בית המקדש. שבח איז פון אמוראים וואס גייען ברענגען ראיות פון קדשים אינדרויסן. וואס איז שייך קדשים אינדרויסן? פרה אדומה, עגלה ערופה, שעיר המשתלח, זאכן וואס מען האט נישט געטון די פעולה אין די בית המקדש. מכניש איז די דריי אמוראים וואס האבן געברענגט ראיות פון דיני נפשות, plus די לעצטע וואס ברענגט פון שחיטה אליינס. לאמיר זען אין די גמרא. על כל פנים האט ער געזאגט אתיא מרישא של עולה, מען זעט עס פון די קאפ פון די קרבן עולה. דאמר קרא שטייט אין פסוק ביי די קרבן עולה, ונתח אותה לנתחיה, מען זאל שניידן די בהמה אויף שטיקלעך. דרש'נט מען, אותה לנתחיה, די בהמה אליינס זאל מען שניידן אויף שטיקלעך, אבער ולא נתחיה לנתחים, don't make it into bits and pieces. היות עס שטייט ביי די הקטרת העולה שטייט אויך ראשו ואת פדרו, קומט אויס די קאפ דארף קומען אלס א גאנצע unit אויפן מזבח. מען קען נישט צושניידן די שטיקל, די קאפ איז א שטיקל, קענסט עס נישט צושניידן נאכאמאל און אזוי מקטיר זיין אויפן מזבח. אבער לכאורה איז שווער, וניחוש זאל מען מורא האבן, שמא ניקב קרום של מח, די plastic coating וואס נעמט ארום די brain, קען זיין ס'איז א לאך, און אויב ס'האט א לאך איז עס א טרייפה, און דער קרבן וועט זיין פסול. so מ'לערנט ארויס פון די פסוק מן הבקר, מן איז א מיעוט, ממעט די טרייפות. יעצט דאס איז א זאך וואס מ'קען נישט בודק זיין טאמער ס'איז נישטא קיין לאך אין די דינע skin פון די מח, מ'קען נישט צוטיילן די קאפ אויף צוויי ווייל מ'טאר עס נישט צושניידן אויף שטיקלעך. אויב אזוי וויאזוי קען מען מקריב זיין די קאפ פון די עולה? קען זיין ס'איז א טרייפה. אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא, רוב בהמות זענען נישט קיין טרייפות און ממילא פון דעם קען מען עס מקריב זיין, האבן מיר א ראיה אז איך גיי גיין נאך רוב אפילו ביי רוב דליתא כמן ביי אלע דיני תורה. תוס' פרעגט פארוואס דארף מען גיין בכלל דווקא פון די קרבן עולה? איך קען ארויסלערנען די דין ס'דא פארשידענע קרבנות וואס מ'איז מקריב אין שבת, שבת קען מען נאר מקריב זיין א כשר'ע קרבן, טאמער ס'איז א טרייפה וויאזוי קען מען עס מקריב זיין וואלסט נישט געמעגט טון אין שבת? זאגט מיר רבי מאיר, וויאזוי ווייסטו אז מען דארף נישט בודק זיין די עולה צו טשעקן די thin layer פון skin ארום די brain? דילמא דפללי אי בדיק ליה, קען זיין מען דארף קראכן, crack it into, און זיי בודק די מח, טאמער די meninges, צו זען טאמער ס'איז נישט די skin. זאגט מיר ווי האסטו פרעגן משום אזוי ווי משה מרדכי האט יעצט געפרעגט משום אותה לנתחיה ולא נתחיה לנתחים מען קען עס נישט צוברעכן הני מילי היכא דחתיך ליה לגמרי when you slice it through and through that's a problem דאס הייסט צובראכן אויף שטיקלעך אבל היכא דלייף לית לן בה ווען דו slice ט לאמיר זאגן א orange דו slice ט עס נישט דורך אינגאנצן אינגאנצן ס'קען נאך זיין connected קענסט עס אויפמאכן קענסט עס בודק זיין אויב אזוי גיי slice ן די brain עס איז נישט אויפמאכן אינגאנצן אינגאנצן, קענסט עס בודק זיין, עסטו זען טאמער ס'האט א לאך אין די קרום של מח אדער נישט. ס'איז נאך אלץ connected אויב איז עס נישט נתחיה לנתחים. זאג מיר ר' בריה דרב הונא אמר אתיא איך לערן עס ארויס משבירת עצם בפסח. דאמר רחמנא די תורה זאגט, שטייט ביי קרבן פסח ועצם לא תשברו בו, קומט אויס מען טאר נישט צוברעכן די skull פון א קרבן פסח איינמאל מען האט עס גע'שחט'ן, צו זען טאמער ס'איז א טרייפה אין די מח אין די brain אזוי ווי פריער. אבער וניחוש שמא ניקב קרום של מח אפשר זאל מען בודק זיין קען זיין ס'דא א לאך אין די membrane פון די brain, און אויב אזוי וויאזוי קען מען עס מקריב זיין? היות ס'שטייט ועצם לא תשברו בו מיינט גארנישט, זאלסט עס נישט צוברעכן בכלל, so קענסט נישט פארענטפערן אזוי ווי מ'האט פריער געוואלט זאגן מ'עט slice ן פון איין זייט, מ'טאר עס נישט. נישט עפענען at all. אלא נאר וואס דען? אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא, אפילו עס איך גיי נאך די רוב, רוב בהמות זענען נישט קיין טרייפות, זעסטו אז מען גייט ביי אלע דיני תורה גיי איך גיין נאך רוב. זאגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו מען דארף נישט בודק זיין די ביינער? איי צוברעכן ביינער? איך האב א צווייטע מהלך, דילמא דמנח גמרתא עליה וכלה ליה ובדיק ליה, מען גייט אראפ לייגן א קויל וואס גייט דורך ברענען די די פלעצער פון די קרבן, די קאפ פון די קרבן, עס גייט פארברענען די skull, און אזוי וועסטו עס קענען בודק זיין, you burn a hole הייסט עס נישט צובראכן א ביין. וויאזוי ווייסטו? דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, המחתך בגידים, איינער וואס שניידט די גידים פון די קרבן פסח, די cartilages, די ligaments, ס'איז זייער הארט, אבער עס איז נישט קיין ביין אליינס. אדער, והשורף, דאס טוסטו מיט א מעסער, right? מיט א האק. אדער והשורף בעצמות, ער פארברענט די ביינער, אין בו משום שבירת העצם, even though ס'איז הארט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט נישט דו האסט געטון א עוולה, אויב אזוי האסטו וועג, קענסטו you could gain access to the brain און עס קענען בודק זיין. so האבן מיר נישט קיין ראי' פון דא. correct, די original brain surgeons, yes. רב נחמן בר יצחק אמר אתיא מאליה. הייסט ארויסלערנען פון די וויידל. דער דין אז איך גיי נאך רוב גיי איך ארויסלערנען פון די פון די וויידל. ביי די כבש, די קרבנות וואס מען ברענגט פון כבשים אויף די מזבח, השלמים, החטאת, האשם, ועוד, איז מען דארף עס לייגן אויף די מזבח. יעצט אויב ס'קומט פון די כבשים, איז די אליה גייט גיין צוזאמען מיט די וויידל, very fatty piece of meat, גייט גיין צוזאמען מיט די אימורים אויף די מזבח. דאמר רחמנא די תורה זאגט, חלבו הוא האליה תמימה, ס'דארף זיין גאנץ, מ'טאר עס נישט צושניידן אויף שטיקלעך. וליחוש דארף מען מורא האבן שמא נפסקה חוט השדרה, די חוט השדרה גייט אריין ביז די וויידל אליינס, פאר דעם קענען זיי עס רוקן, right? טאמער ס'נישטא קיין ביין דארט און טאמער ס'נישטא די שדרה וואלט מען עס נישט געקענט רוקן, so מ'קען עס נישט בודק זיין, און אויב אזוי טאמער ס'איז דארט דא צובראכן דארט אין די שדרה איז עס א טרייפעדיגע קרבן, די חוט השדרה גייט פון די מח ביז די סוף סוף פון די וויידל. אפשר פארן שעכטן דארפסטו זיי מאכן זיכער זיי קענען שאקלען די וויידל. שאקלען איז מיינט קען נאך אלץ זיין צובראכן. טאמער די שדרה איז צובראכן קען מען עס נאך אפשר שאקלען, ס'איז נישט אינגאנצן צובראכן, אלא נאר וואס זיי למה שבנם רעדן זיל בתר רובא, און רוב זענען נישט צובראכן, ממילא קען מען זיך פארלאזן מסתמא איז עס גאנץ. וכי תימא דמיתתאה פסיק לה, אפשר וועט מען זאגן אז מען שניידט די וויידל פון די גוף הבהמה למטה, דאס הייסט ממש ביי די end פון די וויידל, מען האט צוטיילט דארטן חוט השדרה, past די point ווי ס'וועט ווערן א טרייפע. so די חוט השדרה איז איינע פון די 18 זאכן וואס די משנה רעכנט אויס דף מ"ב עמוד א' וואס קען זיין א טרייפע. יעצט די חוט השדרה איז נאר אויב ס'גייט אין די main חלק ווערט עס א טרייפע. ביז בין הפרשות. די הפרשות מיינט where it splits. טאמער ס'איז געווען past די הפרשות איז עס נישט קיין פראבלעם. so ביי די סוף פון די חוט השדרה, ממש ביי די ירכיים, ביי די. ביי די צוויי חלקים פון די בהמה הייבט עס אן צו ווערט אזוי ווי א fork, די מיטעלסטע גייט ווייטער ביז די וויידל, continue straight, and then there is די two pieces וואס גייט אויף די זייטן, איינס גייט צו די צד הירך הימנית פון די בהמה, איינס גייט צו די יד הירך השמאלית. די סארט lanes that split off די fork הייסט פרשות, זיי גייען אויף אנדערע lanes, פרשות רחם, so טאמער האט זיך צוריסן די חוט נאכדעם וואס אנגעקומען צו די spot איז די בהמה ווייטער כשר. so אויב אזוי, אויב מ'וועט זאגן אז די חיוב מקטיר זיין די אליה איז נאר פון די חלק פון נאך די פרשות, אפילו אויב ס'איז נפסק אי החוטין פון די שדרה, גייט עס דארט שוין נישט זיין קיין קיין טרייפה. אויב אזוי קען איך בודק זיין דארטן, אבער איך וועל דיר זאגן ס'קען נישט זיין, ווייל כ'וועל דיך ווייזן, we need all the way up, מ'דארף אפילו העכער פון די location, ווייל לאם עשו היוצא אמר רחמנא, די תורה האט געזאגט איך דארף עס האבן א higher שטיקל פון די וויידל, היוצא, וואס איז די היוצא? מקום שהכליות יועצות, די חוט השדרה דארף מען האבן נאנט צו די סמוך צו די כליות, די פלאץ פון די kidneys, די כליות זענען יועצות ללבו של אדם, ער גיבט עצות פאר די מענטש, אזוי שטייט אין גמרא אין ברכות, אז, איך וועל שוין מסביר זיין, און ביי די בהמה הייסט עס אויך עצה וועגן דעם, דער רבינו בחיי שרייבט אז וואס איז די ווארט עצה, די עצה איז צוזאמגעלייגט פון צוויי זאכן, עץ און עצה, עץ זאגט ער דאס איז אזוי ווי די חוט השדרה, אזוי ווי א בוים האט צווייגען, אזוי אויך האט די חוט השדרה splits, די עצה איז די חלק פון די כליות היועצות. so איינער קומט צו רבי חיים קנייבסקי פרעגן ער וויל donate ן א kidney, וועלכע ער זאל געבן, האט רבי חיים אים געזאגט אז שטייט אז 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 כליות יועצות, ממילא האלט די רעכטע, לב ימין, לב חכם לימין, אויב זיי האלט די רעכטע פאר זיך, געב אוועק די לינקע, סתם א הדרכה, אבער בדרך כלל מען טוט געווענליך אזוי אויכעט, ווייל מען קוקט אויף די anatomy פון א body, די רעכטע זייט איז סאך מער condensed, דא די לעבער, די spleen, אסאך עקסטרע זאכן, די לינקע זייט איז סאך מער accessible, ס'איז פשוט גרינגער פאר די surgeons, בדרך כלל נעמט מען אויס די לינקע, די לינקע kidney. על כל פנים, so. ס'בלייבט די natural ones וואס ס'ווערט געבוירן? האלט מען, מ'לייגט אריין דריטע, ס'דא מענטשן וואס האבן אפילו פיר, ווייל טאמער די ערשטע איז געגאנגען פייפן, די ערשטע donation לאזט מען די צווייטע דארט נאך. so ווי לייגט מען די נייע וואס מ'ברענגט אויך אויף די לינקע זייט? מ'פאקט מיט א סדר. יא. so די חוט השדרה נאנט צו די כליות פון די בהמה. so even though. I hope you can handle it, ווייל טאמער נישט you're in for trouble, ווייל חולין is gonna be a lot more colorful. So דאס איז אויך included אין די אליה וואס קומט פאר די מזבח, דאס איז א חלק פון די חוט השדרה, אויב ס'ווערט אפגעטיילט פון די בהמה וועט עס ווערן א טרייפה, און היות דאס איז א חלק פון די אליה קען מען עס נישט שניידן און בודק זיין צו מאכן זיכער ס'איז נאך connected, פארוואס נישט? וויאזוי קען מען עס מקריב זיין? אלא מאי מוז זיין ווייל איך גיי נאך די רוב, רוב זענען נישט קיין טרייפה ממילא איז בהמה כשר. זאגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו מען דארף נישט בודק זיין די אליה אז די חוט השדרה האט זיך נישט צובראכן? דילמא דפתח לה ובדק לה, קען זיין מען דארף עס אויפמאכן און בודק זיין, ואי משום תמימו האסטו געזאגט ס'דארף זיין גאנץ אינגאנצן, הני מילי היכא דחתכה לגמרי, if you chop it open completely אזוי האט מען געשמועסט וועגן די orange פריער, that's a problem, that's נישט קיין תמימו, אבל היכא דלייף לית לן בה, ס'נאך אלץ connected, it's not a issue, ס'נאך אלץ connected, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, so קיין ראיה האסטו נישט. רב ששת בריה דרב אידי אמר אתיא איך לערן עס ארויס מעגלה ערופה. עגלה ערופה מיינט מ'האט געטראפן א טויטע מענטש צווישן צוויי שטעט, מ'האט נישט קיין אהנונג ווער ס'האט עס געשלאגן, ווער ס'האט אים דערהארגעט, ממילא גייט מען measure ן וועלכע שטאט איז נענטער, whichever שטאט איז נענטער גייען די חכמים אראפקומען, גייט ברענגען א בהמה, מען גייט אראפ chop ן די קאפ, אראפ האקן די קאפ, נישט שעכטן, אראפ האקן די קאפ פון די אנדערע זייט, עגלה ערופה פון די עורף, אראפ האקן, די חכמים גייען זאגן אויף די טייך אז ידינו לא שפכו את הדם הזה. נאר אמר רחמנא, די תורה זאגט, העגלה הערופה מיט די ה' הידיעה, דרשן איך כשהיא שלימה תהוי, ס'דארף זיין גאנץ אינגאנצן אפילו נאך עורף זיין און נאך מערב זיין נאך אפהאקן די קאפ, אזוי ווי ס'איז געווען בשעת'ן אפהאקן, נישט מ'זאל עס צוהאקן אויף שטיקלעך, so ווען די זקנים וואשן דארטן די הענט דארף עס זיין הערופה, ס'זאל זיין בשלימות אזוי ווי ס'איז געווען פריער. קומט אויס איך קען נישט בודק זיין צו זעהן inside אז עס איז נישט געווען קיין טרייפה פון פריער, ווייל איך השלמה טרייפה, אפשר איז עס געווען א טרייפה, אויב אזוי וועט עס זיין פסול פאר עגלה ערופה, אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא, גיי נאך רוב און ממילא רוב זענען כשר. וכי תימא וועסטו זאגן מאי נפקא מינה וואס גייט מיך אן ס'איז יא א טרייפה אדער נישט ס'דאך נישט קיין קרבן וואס מ'גייט עסן, what do I care אויב ס'איז א טרייפה אדער נישט, וועל איך דיר זאגן ווייל הא אמרי דבי רבי ינאי, די פסוק רופט עס אן כפרה, כתיב בה. שטייט ביי די עגלה ערופה, ס'איז די לשון כפרה, כפר לעמך ישראל, כקדשים האט דין אזוי ווי קדשים, אזוי ווי כפרה ביי קרבנות דארף עס זיין א שלימות'דיגע קרבן, לערן איך ארויס די עגלה ערופה וואס שטייט אויך די לשון כפרה, דארף זיין א שלימות'דיגע קרבן, ס'זאל זיין גאנץ אן קיין מום ממילא קען מען עס נישט בודק זיין. הרב ששת בריה דרב אידי'ס שיטה, די לעצטע שיטה האט מען נישט אפגעפרעגט, אבער די גמרא גייט anyway ברענגען נאך א bunch פון אנדערע ראיות. רבה בר רב שילא אמר אתיא איך לערן עס ארויס מפרה אדומה, די פרה אדומה האט מען פארברענט, מען האט געמאכט אש, מיט דעם האט מען מטהר געווען any איד וואס איז געווען טמא טומאת מת. דאמר רחמנא, די תורה זאגט אין די תורה, ושחט ושרף, מען זאל שעכטען און גלייך לעבן דעם פארברענען, פון די סמיכות צו ענינים דרש'ן איך, מה שחיטתו ווען מען שעכט עס obviously כשהיא שלימה דארף עס זיין גאנץ, אף שריפתו ווען מען פארברענט עס פארברענט מען עס אלס one unit, כשהיא שלימה ווען ס'איז גאנץ נישט מען זאל עס צושניידן פאר מען גייט עס פארברענען, מען לאזט עס אין די full form און אזוי גייט מען עס פארברענען. קומט אויס איך קען עס נישט בודק זיין צו זעהן טאמער ס'איז א מום אדער נישט, וליחוש דילמא טריפה היא, אפשר איז עס א טריפה, אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא איך גיי נאך רוב און רוב זענען גאנץ. וכי תימא מאי נפקא מינה, אפשר די פרה אדומה איז נישט קיין פראבלעם אויב ס'איז א טריפה, כ'וועל דיך ווייזן, ניין ווייל די פרה אדומה ווערט אנגערופן חטאת קריא רחמנא, למאי נידו חטאת היא, די תורה רופט עס אן חטאת, האט עס דען אזוי ווי א קרבן חטאת, א טריפה איז פסול פאר א קרבן, אזוי אויך, די פרה אדומה דארף זיין גאנץ אינגאנצן, אלא מאי איך קען עס שעכטן anyway, איך קען עס מקריב זיין anyway, מוז זיין איך גיי נאך רוב. רב אחא בר יעקב אמר, אתיא איך לערן עס ארויס, משעיר המשתלח פאר די עזאזל, מען ווייסט נאך ס'איז געווען א גורל, מען האט גענומען צוויי געזונטע פרישע הייליגע בהמות, יא גרויסע חשוב'ע בהמות, זיי דארפן זיין equal אין looks און weight און size און און זאלן זיין די same level across the board. איינס האט מען געמאכט א גורל, נישט געגאנגען לשם, און איינס איז געגאנגען לעזאזל, but די פאקט אז מ'האט געמאכט די גורל both were qualified candidates, דאס מיינט אז ביידע זענען געווען כשר'ע קרבנות. so די רחמנא אמר ולקח את שני השעירים דרש'ן איך שיהיו שניהם שווים זאלן ביידע זיין גלייך, סיי די לשם סיי די לעזאזל דארף זיין דומה במראה בקומה בדמים די פרייז דארף מען זאל זיין ביידע גלייך. וליחוש אפשר זאל מען מורא האבן י"א פון די בית דילמא חד מינייהו טריפה היא, דער שעיר הנשתלח לעזאזל איז א טרייפה און ס'וועט זיין פסול, דער לשם קען מען בודק זיין ווייל מ'גייט עס דאך שעכטן אין בית המקדש, אבער די עזאזל וואס מ'שעכט נישט קען מען דאך נישט בודק זיין. אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא גיי נאך די רוב און רוב זענען נישט קיין טרייפות. וכי תימא מאי נפקא לן מינה אפשר ווארפסט עס אראפ דארטן, who cares אויב ס'איז א שלימה אדער נישט, וויאזוי ווייסטו די שעיר המשתלח לעזאזל איז פסול אויב ס'איז א טרייפה ביז דו ברענגסט פון דעם א ראיה אז מ'גייט נאך רוב? ווייל even though ביידע שעירים דארפן זיין גלייך, קען זיין יא, די outside look they have to look similar, אבער א טרייפע inside internal organs, ווער זאגט אז קען זיין ס'פסל'ט נישט? זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין ווייל הא אין גורל קובע לעזאזל אלא בדבר הראוי להשם, ביידע בהמות דארפן זיין qualified, די גורל איז מכריע, okay דער גייט גיין להשם דער גייט גיין לעזאזל, but ביידע דארפן זיין ראוי צו זיין להשם, וכי תימא מדבדקינן ליה, אפשר וועסטו אים זאגן יא מיט צושטעקט עס. מ'האט נאך קיינמאל נישט געזען אז עזאזל זאל דארפן מיטמאכן א נייע גורל. אויב איינס איז געשטארבן? Okay. I take your word. קען זיין ס'איז געשען א חודש פריער. קען זיין באקומען א טרייף א חודש פריער. ס'איז אראפגעפאלן סתם אזוי. די שאלה דאך איז אראפגעפאלן סתם אזוי. ס'לעבט טאקע פון געבורט איז נישט געווען קיין פראבלעם, אבער קען זיין יעצט איז א פראבלעם. זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, וכי תימא דבדקינן ליה אפשר וועט מען בודק זיין די לעזאזל נאכן אראפשטופן, עס קען נישט זיין, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה יומא לא היו מגיעים למחצית ההר עד שנעשה איברים איברים ס'איז צוברעקלט געווארן אויף שטיקער, אויב אזוי קען מען עס נישט בודק זיין לאחר מיתה. אינטערסאנט די דריי וואס מען בלייבט אז ס'איז א גוטע חזקה א ראיה פאר די חזקות, צד השווה שביניהם זענען קרבנות וואס מען טוט נישט אין די בית המקדש. די פרה אדומה, די עזאזל, די ערשטע געווען עגלה ערופה. סתם א אינטערסאנטע אינטערסאנטע point. רב מרי אמר אתיא איך לערן עס ארויס מכה אביו ואמו, דער וואס שלאגט זיין טאטע און מאמע, ער מאכט א חבורה אין טאטע אדער מאמע, אמר רחמנא, קטליה מען דארף אים הרג'נען בית דין, מכה אביו ואמו, מות יומת. אבער לכאורה איז שווער, וליחוש דילמא לאו אביו הוא, קען זיין ס'איז נישט זיין טאטע, פארוואס הרג'סטו אים? ער האט דאך, ווער זאגט אז ס'איז זיין טאטע? קען זיין די פרוי, די מאמע האט געוואוינט מיט איינער אנדערש. אלא לאו משדאמרינן זיל בתר רובא, און רוב בעילות אחר הבעל, מ'זאגט רוב זענען נאך די מאן ממילא קען מען זיך פארלאזן אז ס'איז געווען די טאטע, זעסט אז מ'גייט נאך רוב. סתם א אינטערעסאנטע קשיא די ראשונים פרעגן, אחרונים פרעגן, ביי ממון ווייסט מען מ'גייט נישט נאך רוב ביי געלט, מ'קען נישט מוציא ממון זיין מיט רוב, אויב אזוי דער וואס מ'האלט אז קען זיין, טאמער זאגסט די גאנצע חלק אז ס'איז דיין טאטע איז נאר וועגן רוב, אויב אזוי וויאזוי קען מען מחייב זיין דער וואס שלאגט א טראגע די פרוי דארף צאלן די דמי ולדות פאר די טאטע פון די קינדער? אפשר איז ער נישט די טאטע און דו קענסט נישט מוציא ממון זיין נאר וועגן א רוב. How about אונס און מפתה? מען דארף צאלן א קנס. ווער זאגט אז ער איז די טאטע? פארוואס דארף מען באצאלן? Okay, דער וואס האט איבעריגע צייט האט homework צו טון. קודם די געב עס, מען האט נישט געזאגט וועם ס'איז. דו האסט געטון א עוולה, דו צאל. המוציא מחבירו, המוציא מחבירו. המוציא זיין, די פראבלעם איז די המוציא זיין, די ארויסנעמען. So די הייליגע רבי אלימלך ליזשענסק האט. אבער ווער זאגט דו קענסט באקומען געלט? דו האסט נישט קיין proof אז ס'איז דיינס. די הייליגע רבי אלימלך ליזשענסק האט אמאל גערעדט די גרויסע די גרויסע מעלה פון רבי פנחס'ל קאריצער, די זון רבי אלעזר, רבי אלעזר ליפמאן, די זון פון רבי הייליגן רבי אלימלך, איז געזאגט אזא גרויסע איד איז ער געפארן אויף שבת, somehow אינמיטן טיש האט ער געגעבן א קרעכץ אוי טאטע! האט ר' פנחס'ל געגעבן א רוף אויס די ניגון ודילמא לאו אבובי, זאגסט אוי טאטע, ודילמא לאו אבובי, און ער מיינט צו זאגן דו רופסט דיך אזוי ביסט אזוי באקוועם צו רופן באשעפער דיין טאטע, און פילסט אזוי comfortable ביסט ראוי צו זיין א זון, האט ער געשוויגן, ער קומט צום הייליגן רבי אלימלך, פרעגט אים וואס איז געווען ווי איז ער געווען ביים טיש, האט ער, וואס איז געווען, וואס האסטו געזען? האט ער געזאגט, איך האב געגעבן א קרעכץ, ער האט מיר געפרעגט, זאגט ער, וואס האסטו געענטפערט? זאגט ער, גארנישט. האט רבי מיילעך געזאגט, וואס האסטו נישט געענטפערט? שאל אביך, לייד איך א טאטע, אין other words, קען זיין יעצט בין איך נישט ראוי צו ווערן גערופן א טאטע, אבער על שם העתיד, איך וויל זיין גוט, so איך בארג עס, אויף בארג, trust me in the future. די, ס'איז אמאל געקומען א קרוב משפחה צום, קיין בעלזא צו רבי יששכר דוב, מענין לענין, און ער איז געווען דארט געהאט יארצייט אויף זיין מאמע, אבער ער איז שוין געווען אביסל אביסל אויפגעקלערט, ער איז נישט געווען אזוי אזוי polished פאר פאר די חיוק'ישע פאר די high level בעלזער, און מ'האט געהאט טענות, טייל האבן געהאט טענות פארוואס מ'האט אים געלאזט דאווענען, איז איינער איז צוגעגאנגען מסר'ן צום רעבין אז די cousin דיינע האט געדאווענט פארן עמוד, האט רבי יששכר דוב אים אריינגערופן, ער פרעגט אים כ'האב געהערט האסט געדאווענט פארן עמוד? זאגט ער יא, כ'האב געהאט יארצייט נאך די מאמע, זאגט ער דו מיינסט די מאמע איז proud ווי אזוי דו זעסט אויס? זאגט ער א מאמע איז דען דא א שלעכט קינד ביי א מאמע? איז דען דא א שלעכט קינד ביי א מאמע? עס קומט מיר רינען טרערן פונעם כלפי מעלה, איז דען דא א שלעכט קינד כלפי מעלה, כלפי צו א מאמע, צו א טאטע, צו די שכינה? על כל פנים, אלא לאו משום רינען זיל בתר רובא ורוב בעילות אחר הבעל. זאגט גמרא ניין, ממאי דילמא כגון שהיו אביו ואמו חבושים והיו אסירים, זיי זענען געווען די טאטע מאמע זענען בשעת זי געווארן טראגעדיג זענען זיי געווען אין א בור, אין א גריב, אין א jail, אויב איז דאס נישט געווען שייך זאל זיין דארטן א צווייטע ממילא האבן מיר א חזקה אז מסתמא איז עס איז עס פון די טאטע. זאגט גמרא אפילו הכי אפילו קען זיין ווי ס'זאל נאר זיין, ווי separated ווי הייליג מ'זאל נאר זיין, אין אפוטרופוס לעריות, קיינער קען נישט נעמען קיין responsibility, א קען זיין זי איז נבעל געווארן צו די שומר פון די jail, קען זיין ווען די מאן האט נישט באמערקט איז א צווייטן די מאן איז געשלאפן, איך ווייס וואס, אין ממנין אפוטרופוס לעריות, איך בין ווער בין איך אבער איך דארף רעדן דערוועגן, מען האט מיך רבי דוד שמואל האט מיר געהייסן רעדן דערוועגן, עס ארבעטן אלע אין offices, מען deal ט מיט מענטשן, ס'איז אין ממנין אפוטרופוס לעריות, ס'איז נישט מעגליך צו זיין אפגעהיטן, מען דארף מאכן הרחקות, גדרים און סייגים, כ'מיין די ערשטע זאך צו טון, נישט צו רופן די ערשטע די ערשטע נעמען רב די מרא דאתרא דא רב שמואל ניימאן האט א גאנצע ספר from nine to five, הלכות יחוד, ס'איז dangerous dangerous זאכן, און די ערשטע buffer zone, די גרינגסטע buffer zone וואס מען קען טון, נישט רופן ביי די ערשטע נעמען, Mister פאלגער, Mister קערנקרויט, איך ווייס נישט וועלכע נאמען צו זאגן, איך האב אנגעכאפט א נאמען סתם, איך נישט, סתם אבי אבי, ס'איז די ערשטע זאך וואס מען קען טון. אבער סטעפאנסקי האט דערציילט אז עס איז געקומען א בחור צו רבי אריה לעווין אז ער וויל פארן צו א חתונה קיין תל אביב, דורך צו תל אביב. פרעגט אים וויאזוי גייסטו פארן? זאגט ער דורך תחנת המרכזית, Central Bus Station. זאגט ער וואס איז מיט שמירת העיניים? זאגט ער ס'שאדט מיך נישט. זאגט ער really? קענסט פארן געזונטערהייט, אויפן וועג צוריק גיי צו א דאקטער. זאגט ער איך בין שוין אכציג יאר אלט, איך מוטשע זיך נאך מיט די נסיונות, דו ביי אכצן יאר אכצן יאר אלט you're okay? Obviously you have a medical issue, זע זע זיך דורך צו שמועסן מיט א דאקטער. וואס? סאטמאר רב? געפרעגט איינער וואס איז געפארן פון train buses פון תל אביב דעקט די אידישע buses? האט ער געפרעגט איינעם צו ער פארט מיט די באס, איז ער געפארן מיט די, ס'שטערט מיך נישט, האט אים געפרעגט וויפיל עבירות איז שוין עובר געווען אז ס'שטערט דיך שוין נישט צו זען. Okay, אז איינער האט אנגערופן א רב, again, ער לאזט נישט זאגן ביי שמש, יא, אבער איינער האט אנגערופן א רב פרעגן אז ער דארף הערן music אין די ספירה, זאגט ער מ'טאר נישט, נישט קיין פראבלעם, איך דארף עס האבן פאר מיין נפש, זאגט ער יא, מעגסט הערן, און ענדיגט צו א רפואה שלימה. טאמער דו דארפסט, דו דארפסט איז אזוי וויכטיג, א רפואה שלימה. יא יא יא, האט אים געגעבן א ברכה, זאל האבן א רפואה שלימה, איז נישט קיין פראבלעם, ווער נישט offended. מען דארף נישט ווערן offended, אויב דארף א רפואה שלימה, זאל ער דארף האבן די music, דארף א רפואה שלימה. אמת, זאל ער האבן א רפואה שלימה, האט ער געגעבן א ברכה פון א ערליכע איד, וואס איז די פראבלעם? רב כהנא אמר, רב כהנא זאגט אסיא איך לערן עס ארויס מהורג את הנפש, דער וואס הרג'ט א צווייטע מענטש און מען גייט הרג'נען דער רוצח, דאמר רחמנא קטליה, מען דארף הרג'נען דער רוצח אין בית דין, בית דין גייט אים הרג'נען. פרעגט די גמרא וליחוש דילמא טריפה, ווער קען זיין דער וואס איז געהרג'עט געווארן איז א טריפה, אויב אזוי דער וואס הרג'עט א טריפה איז פטור, ווייל מען איז נאר חייב מיתה אויב מען האט געהרג'עט א viable מענטש, א live געזונטע מענטש, אויב די מענטש איז א טריפה איז מען נישט חייב קיין מיתה. אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רוב איך גיי נאך רוב מענטשן, רוב מענטשן זענען נישט קיין טרייפים ממילא זעה איך מ'גייט נאך רוב ביי דיני תורה. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן דבדקינן ליה אז מ'גייט אויפשניידן די מענטש צו מאכן זיכער ער איז נישט געווען קיין טרייפה, אבער הא קא מנוול ער מאכט אים פאר א פארשעמטע בזיון פאר די מת, אויב אזוי גייט מען עס זיכער נישט טון. זאל פון דא לערנט מען ארויס, לכאורה די פוסקים ברענגען פון דא אז ס'איז א איסור דאורייתא צו מנוול זיין א מת. א איסור תורה מיט א הארבע הארבע זאך, מ'זעט נישט קלאר פון וואו ס'איז, פון וואו מ'וויל עס ארויסלערנען, צו א ענין פון גזל, צו צו דאס אז מ'טאר נישט איבערלאזן לאזן איבערנעכטיגן א מת אין ירושלים, על כל פנים אבער ס'איז א ס'איז א הארבע הארבע זאך. אז וכי תימא משום איבוד נשמה, דהאי נינוה ליה קען זיין, מ'רעדט דאך דא וועגן הרג'נען א צווייטע איד, so אפשר כדי צו ראטעווען דעם מענטש פון ווערן געהארגעט מעג מען מאכן דעם מענטש פאר א נבילה, די פסוק זאגט דאך ושפטו העדה והצילו העדה את הרוצח, טאמער ס'קומט זיך אים נישט דארף מען טון וואס מ'קען, מנוול זיין א טויטע מענטש האט נישט קיין feelings, אויב אזוי קען זיין צו ראטעווען די הורג וואס מ'איז חושד אלס די הורג זאל מען קענען אויפשניידן דעם מת, איז נאך אלץ שווער אפילו מ'גייט אים בודק זיין אז נישט קיין טרייפה, וניחוש קען זיין ער געווען א טרייפה, איי איך טרעף נישט די לאך, שמא במקום סייף נקב הוה, קען זיין exactly ווי ער האט אים געשטאכן מיט די הארץ מיט די שווערד איז דארט געווען א לאך און ממילא איז ער א טרייפה, זאל ער זיין פטור צו הרג'נען, יעצט דער לאך איז במקום הסייף קען איך נישט בודק זיין לאחר מיתה, אלא מאי איך גיי אים הרג'נען איז ווייל איך גיי נאך דערויף. אבער מען זעט דא אלס פיקוח נפש איז געווען א צד מען זאל מעגן מנתח זיין אויפשניידן מאכן א autopsy אויפן מת. מען האט אמאל געפרעגט די נודע ביהודה אויב אזוי זאל יעדע autopsy זיין מותר מען זאל זיך לערנען וויאזוי צו ראטעווען א מענטש, הלכות רפואה whatever it should be מען זאל קענען ראטעווען אנדערע מענטשן זאל מען מעגן אויפשניידן א מענטש. האט ער געזאגט פון דא איז זיכער נישט קיין ראיה ווייל דא ווען מען איז מנבל דא די מת גייסט אים פארשעמען, פארוואס גייסטו אים פארשעמען? כדי צו וויסן וואס צו טון מיט דעם וואס האט אים געהארגעט, דאס איז די כבוד פון די מת, נישט קיין בזיון פאר די מת, you trying to figure out זיך אנצונעמען פאר זיין כבוד, אויב אזוי האסטו נישט קיין ראיה אז מען מעג מנבל זיין א מת, ווייל דאס הייסט נישט קיין ניבול המת, זאגט ער חוץ פון דעם, פיקוח נפש מיינט יעצט, קענסט נישט זאגן איך גיי יעצט מחלל שבת זיין ווייל קען זיין שפעטער גיי איך האבן א פראבלעם, טאמער יא זאגט די נודע ביהודה, האסטו מבטל געווען גאנץ הלכות שבת, מעגסט אנקאכן soup ווייל קען זיין ס'גייט אנקומען א חולה, ניין דו האסט יעצט א חולה וואס האט פיקוח נפש, מעגסטו גיין אנקאכן ווייל דו האסט יעצט די חולה, אויב די חולה איז נישט דא קענסטו נישט גיין מחלל שבת זיין. רב הונא אמר, רב הונא זאגט אתיא איך לערן עס ארויס מעדים זוממין. עדים זוממין מיינט, איך האב איינער האט עדות געזאגט, צוויי מענטשן האבן עדות געזאגט אויף ראובן אז ער האט געהארגעט שמעון, קומען אנדערע צוויי עדות זאגן, עטץ עדים, וויאזוי קענט עטץ עדות זאגן, עמנו הייתם יענע טאג ביסטו געווען צוזאמען מיט אונז, דאמר רחמנא די תורה זאגט דארט, ועשיתם לו, מען גייט טון צו די עדים זוממים, כאשר זמם לעשות לאחיו, אזוי ווי זיי האבן געוואלט טון צו דעם מענטש, זיי האבן באשולדיגט דעם מענטש ער האט געהארגעט, גייט מען טון צו זיי אזוי ווי זיי האבן געוואלט, מען גייט זיי הרג'נען. ווייל לכאורה וויאזוי קען מען זיי הרג'נען? וליחוש דילמא הך דאסהידו ביה טריפה, ווער קען זיין דעם מענטש אויף וועם זיי האבן עדות געזאגט איז געווען א טריפה? טרייף איז, זיי נישט מחיוב מיתה אויף דעם. איי שנייד אים אויף, האסטו א לעבעדיגע מענטש, קענסט אים נישט אויפשניידן, מ'רעדט דאך פון א לעבעדיגע מענטש. אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא, גיי נאך די רוב, רוב מענטשן זענען געזונטע מענטשן, זענען נישט קיין טרייפות. וכי תימא דבדקינן לה, קען זיין מ'גייט טאקע נישט הרג'נען די עדים, די זוממין, ביז מ'גייט בודק זיין אז נישט געווען קיין טרייפה. אין other words, איך גיי נאר הרג'נען אויב מ'האט שוין געהארגעט דעם מענטש, מ'האט שוין אויסגעפירט, מ'האט אים שוין געהארגעט, אבער ס'קען נישט זיין, והתניא בריבי אומר לא הרגו לא הרגו, טאמער מ'האט נאכנישט געהארגעט דעם מענטש וואס מ'האט באשולדיגט, נהרגין קען מען הרג'נען די עדים זוממין, הרגו אין נהרגין קען מען שוין נישט הרג'ענען, טאמער האט מען שוין געהארגעט דעם מענטש גייט מען שוין נישט הרג'נען די עדים זוממין, זעהן מיר אז די עדים זוממין ווערן געהארגעט און ווען די נידון איז נאך אלץ בחיים קען מען נישט בודק זיין אז עס איז געווען א טרייפה אדער נישט, אויב אזוי גייסטו נאך רוב, זעהסט אז מ'גייט נאך רוב, ווער איז דער בריבי? so פשוט לערנט מען אז ס'איז געווען א טייטל פון א אדם גדול אזוי ווי די רבי רב די רבי רב so בריבי איז מ'ברענגט רבי אושעיא בריבי מ'ברענגט רבי אלעזר הקפר בריבי די תנא פון די ברייתא זאגט רשי ווייסט מען נישט ווער ס'איז געווען אבער ער געווען א גרויסע מענטש און ס'ווייסט נישט ווער ס'איז א גדול בדורו און מ'האט אים געגעבן די blanket statement די גרויסע די גרויסע. אין מסכת מלקות זאגט רשי אז בריבי איז א נאמען פון א תנא ס'איז אזוי ווי לוי און שמעלקע איז בריבי ס'איז א נאמען פון א מענטש. און די ריטבא זאגט דארטן אז בריבי מיינט אזוי ווי בן רבי, די זון פון רבי, so בריבי בלענק וואלט געמיינט די זון פון רבינו הקדוש. רב אשי אמר אז איך לערן עס ארויס משחיטה עצמה, פון די basic דין פון שחיטה, דאמר רחמנא די תורה זאגט שחוט ואכול, אויב דו שעכסט עס according to code קענסטו עסן די פלייש, ולא חשש זאל מען מורא האבן שמא במקום נקב קא שחיט, קען זיין פונקט דארטן דארט ווי ער האט געשניטן איז געווען א לאך און ממילא דאס קען מען נישט בודק זיין נאך די שחיטה. אלא לאו משום דאמרינן זיל בתר רובא ממילא זעסטו א יסוד אז מען גייט נאך רוב. אמר רב אשי אמריתה לשמעתיה קמיה דרב כהנא, רב אשי דער מסדר הש"ס זאגט איך האב עס איבערגעזאגט פאר מיין רבי רב כהנא, ס'דא די ראיה וואס מען האט מיין ראיה די אנדערע ראיות, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן אז רב כהנא קמיה דרב שימי אז דער רבי פון רב אשי האט עס געזאגט פאר זיין רבי רב שימי, ואמר ליה, so אדער האט רב שימי געזאגט צו רב כהנא אדער האט רב כהנא געזאגט צו רב אשי, וואס איז די ראיה איך גיי נאך רוב בכל התורה כולה, ודילמא קען זיין היכא דאפשר, אפשר. דארט ווי איך קען מברר זיין, זיי מברר. היכא דלא, דו ווייזט מיך פלעצער ווי מ'קען נישט מברר זיין, okay, דארט קען איך נישט מברר זיין. היכא דלא אפשר, לא אפשר. קען זיין א פלאץ ווי מ'קען מברר זיין די ספק, מוזטו גיין די extra mile, איך גיי זיך נישט פארלאזן אויף רוב. למשל שחיטה, קען זיין מ'פארלאזט זיך נישט אז רוב בהמות זענען נישט קיין טרייפות, נאר איך דארף בודק זיין די בהמה אז ס'האט נישט קיין איינע פון די 18 טרייפות, און נאר אויף אזא פאל ווי איך קען נישט מברר זיין די ספק, לאמיר זאגן שמא במקום נקב שחוט, אזא סארט זאך קען איך טאקע נישט מברר זיין. און everything else זאל מען יא זיך קענען פארלאזן, דאי לא תימא הכי לר' מאיר, אונז ווייסט מען מסכת יבמות ר' מאיר איז חושש דחייש למעוטי, ער גייט נישט נאך די רוב, ער איז מחמיר, הכא נמי עס צו זאגן לא יאכל בשרא אז ער וועט נישט עסן קיין פלייש, ווייל קען זיין שמא במקום נקב שחוט, און אלא מאי, זיכער נישט, ווייל היות איך קען עס נישט מברר זיין דעמאלס פארלאז איך מיך אויף רוב. וכי תימא הכא נמי, אפשר טאקע קען זיין ר' מאיר וואס איז חושש למעוטי, אפשר טאר מען טאקע נישט עסן קיין פלייש, קען זיין במקום נקב שחוט, י"ב עמוד א', סאו מיר איך דיך ווייזן, פסח וקדשים מאי איכא למימר, וואס גייסטו טון ביי די קרבן פסח, אדער ביי אנדערע קדשים, שטייט דארט אין פסוק ואכלו את הבשר בלילה הזה, ביי שלמים שטייט ואכלו אותם אשר כיפר בהם, די כפרה איז תלוי אין די עסן, בעלים אוכלים כהנים אוכלים און בעלים מתכפרים. ס'דא זאכן וואס איז תלוי מען מוז עס עסן, וויאזוי גייט לויט ר' מאיר וויאזוי גייט מען עס עסן, אלא נאר וואס דען, היכא דאפשר אפשר היכא דלא אפשר לא אפשר, אויב אזוי ר' מאיר איז מודה דארט ווי מען קען נישט, הכא נמי לגבי די ראיות איך גיי נאך דערויף גיי איך זאגן די חילוק אליינס, היכא דאפשר אפשר, היכא דלא אפשר לא אפשר, ממילא קען זיין מען פארלאזט זיך נישט אויף רוב נאר אויף א פלאץ ווי איך האב נישט קיין ברירה וועל איך גיין נאך רוב. קומט אויס למסקנות הגמרא האט מען דורך געווען אלע ראיות אז איך גיי נאך רוב און מען דארף זאגן אז לכאורה איך האב נישט קיין מקור פון די פסוקים, רשי לערנט לויט איין וועג אז איך גיי מוזן זאגן ס'איז הלכה למשה מסיני, די מקור צו די הלכה איך גיי נאך רוב איז הלכה למשה מסיני. להלכה שרייבט רשי, איך פארלאז מיך אויף רוב אפילו ביי א פלאץ ווי ס'איז אפשר לברר, ווייל איך בין נישט חושש לר' מאיר וואס איז חייש למעוטי, ממילא דארף מען נישט בודק זיין א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן פון אלע 18 טרייפות. זאגט אבער רשי מיט דעם אלעם, די ראיה, די לינגען, וואס איז זייער common ס'זאל דארטן זיין אישוס, דאס זאל מען יא בודק זיין. און רשי זאגט אבער, טאמער האט מען נישט בודק געווען די ראיה, ס'איז נישט דא מער, קענסטו ווייטער עסן, און ס'איז נישט קיין issue. אבער רשי ענדיגט צו, ואין מפרסמין הדבר, מ'זאל עס נישט מפרסם זיין, ס'איז ממילא, דער וואס איז דא געווען ביים שיעור, דער וואס הערט אויס, זאל וויסן, דער וואס נישט, זאל מען נישט איבערזאגן. שטייט די וואך אין די פרשה, והלוויים למטה אבותם, והלוויים למטה אבותם לא יספקתי בתוכם. דער הייליגער רבי רבי הערש מיילעך פון אגרא דכלה דער בני יששכר שרייבט, אמאל איז דא א מענטש וואס האט גרויס יחוס, גרויסע זכות אבות, זאגט טראכט ער ביי זיך, okay, איך קען זיין א צדיק, איך קען זיין נאנט צום אייבערשטן אפילו אן קיין עבודה רבה, איך האב דאך זכות אבות, דאס אליינס איז מיין easy pass. זאגט דער פסוק ס'ארבעט נישט אזוי, טאמער ארבעט נישט קיין עבודה רבה, א יגיעה עצומה, קען מען נישט, עט עס נישט אנקומען צו קיין פנימיות, און ס'איז נישט גענוג, מ'קען נישט, מ'קען נישט גיין אן קיין עבודה אן קיין יגיעה, זכות אבות אליינס איז נישט גענוג. טאמער האסטו עבודה און יגיעה plus זכות אבות, you might have a easier time, אבער מ'קען נישט נאר מיט זכות אבות אליינס. דאס שטייט אין פסוק, והלוויים, די וואס ווילן זיין דבוק נאנט צום אייבערשטן, נאר דורך מטה אבותם, נאר וועגן די זכות אבות, די עלטערן זענען געווען עובדי השם, אבער אן יגיעה, לא התפקדו בתוכם, it's not gonna penetrate, ס'גייט נישט אריינגיין אין דיר, ס'וועט נישט נשרש ווערן אין דיר, ווייל נאר יגעתי ומצאתי תאמין, אן יגיעה איז גארנישט, there's no shortcuts אין עבדות השם, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.